Lieber Barnes, vielen Dank für Ihre sehr geschätzten Zeilen, aber ich muss Sie darauf aufmerksam machen, dass Sie sich irren. Worin genau, werde ich Ihnen erzählen, sobald Sie mit Ihren Fallschirmen neben uns auf französischem Boden landen. 3. Juni 1944. Mit ausgezeichneter Hochachtung, Leutnant Jeffrey S. Wilson, Offizier der Armee der Vereinigten Staaten von Amerika. PS: Bitte entschuldigen Sie, dass ich meine Antwort auf Ihren Brief geschrieben habe. Ich dachte mir, es sei besser, wenn nur ein Fetzen Papier beweist, dass wir über Kriegsgeheimnisse plaudern. Hey, do schun her. Der Jeffrey Wilson. Where the hell are my men? Wo sind meine Männer? Ja, Mann. Weiß ich aa net. Wahrscheinlich do drum, hä? Yes, sir. Jetzt sperren mer auf jeden Fall den Wilson, gell? Here we go again. Peter, do sin se. Haben mer noch mehr? Ah, do aa noch. Und der läuft jetzt. Ja, so, mir läuft do Zeit, oder wie? Pardon? I must move on. Was sagt er dann? Meine Hauptziele. Fünf Truppen. Haben mer die, hä? Oh Gott, bis 6 Uhr. Der geht dicht. Ja, pass auf, do is die Artillerie, gell? Most of our platoon is still missing. Yes, sir. Ach, do hinten. Ja, gut. I'm not supposed to stop. Mer schießt mal do hinten. Freunde, wir kommen. Oh, wen siehst du? We're under fire! Ja, so, mich her. Attack! Get them! Komm, drauf, Alter. Fire! Ja, so, mich her, der macht doch gar net Schaden. Da kann er gleich mit Schonenwerfer. Charge! Pass auf, noch der Cowboy. Under fire! Attack! Ja, Freunde, schießt das aa mal, oder wie? Die schauen grad zu, schun. Okay, let's move. Let's go. Ja, pass auf, die anderen drei. How far is it? Wie schaut denn aus? Habt ihr einen Sanitäter dabei? Nicht, oder? Natürlich nicht. Come on, keep moving. We need more men. This troop is still not powerful enough. Second Lieutenant Wilson, Soldier Smith, reporting for duty. Hi there. You're still around, Smith? Let's go. Bad weeds grow tall around here. Where are your friends? Sir, we have covered the area extensively, but found nobody. Okay, get going. On the cannons. We're late already. Ja, pass auf. Jetzt stürmen wir I must move on. I'm not supposed to stop. Okay, let's move. Ja, Buam, auf über den Berg. There's something over there. Under fire! Charge! We're under fire! We got a target. Jawohl. Attack! Our next target is a small town. We have to take the town to cut the German supply line off at the coast. The success of the landing forces depends on our performance. So, let's get it done. Ja, pass auf, jetzt muss ich das besetzen. Oh Gott. Ja und? Soll ich da zu laufen? Scheiße. How far is it? Ja, bumm, hilft nix. Da muss ich wahrscheinlich wohl oder übel durch, oder? Und das ohne Heilung. Oh, wir wollen durchspazieren. They're shooting at us! Attack! We're under fire! Oh Gott, hilft die Schuss nix. What's up? Die schauen grad zu, go, go! We're severely wounded. Yes, sir. Eine Katastrophe mit den Amerikanern. I must move on. Ja, pass auf, bin ich da unten. Ob ich das schaff, ist die andere Frage, gell? And go! Come on, keep moving. Let's go. Yes. Ja, bumm, springt mal rein. Everything's okay. We're under fire. Yes, sir. Waiting for orders. Oh Gott. Under fire! Das kann ich sich gleich mal sparen, gell? Den Schlamassel. Come on, keep moving. How far is it? Pass auf, da sind sie. Let's go. Ja gut, scheiß auf die. Let's go. Okay, let's move. Da stürm ich jetzt. Ja. Durch die Wälder. Da, mein ich, hab ich mehr Glück. I must move on. Here we go again. Charge! Here we go. They've got their sights on us. Ja, das Hirn. Attack them! We're under fire! Storm the front! We're under fire! Komm, draufhalten. Jawohl. I have to get there. Pardon? Confirmed. Waiting for orders. Roger. Okay, let's move. Ja, Mann, Nigoli. Scheiße. Yes? Come on, keep moving. On my way. Yes? Order confirmed. Rein da. What's the objective, Commander? On my way. What's your order? And go! They're shooting at us! Here we go again. In Deckung. Da schießen sie. What's the order? Destroy them all! Hammer gleich. I'm ready. Waiting for orders. Ja, pass auf. Dynamit, gell, aber das bringt mir nix. I'm ready. Ja gut, oder gleich. Paar Mal draufschotten, dann haut die Bude schon zusammen. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus? Geht die Freiwillige aus? Etwas Beeilung. Die Zeit druckt. Ja, pass auf, das is gleich fort, die Bruchbude. Also, ab davon. Okay, let's move. They've got their sights on us. I'm hit. My God, I'm hit. Okay. Open fire! We're under fire! Eliminate them! We're severely wounded. Yes, sir. Fire in the hole! Under fire! Was sagt er? Vom Feind übernommen werden. Yes, sir. Waiting for orders. Roger. Oh, ich hör irgendwas. Das is allerdings, oh, Verstärkung, ganz gut. What are your orders, Commander? Confirmed, Commander. Ich schleich mal da rein. Confirmed. Go! Da unten war aa noch was, oder? Order confirmed. Yes? I have to get there. Pass auf, sie sind da drin. Yes. Here we go again. What's your order? Okay, Leute, im Grunde bin ich auf der guten Seite, oder? Im Moment. Vehicle reporting. On my way. On my way. Ja, Mann, dreh dich mal um. Scheiße. Advancing to waypoint. Hört das? Nicht, dass der Feind von hinten kommt. Yes? I'm not supposed to stop. Orders? Here we go again. Ja, pass auf, was haben wir da? Gehen die zu mir? Ja, pass auf, ich muss das Dorf verteidigen, gell? What's up? American friends, this road is being used as a supply line for the Germans. Oh Gott. Ja, das trifft die gut. Waiting for orders. Come on, move! On my way. Pardon? We're on the move. Freunde, Oruka. Advancing to waypoint. American friends, this road is being used as a supply line for the Germans. Das, mein ich, kann gleich hässlich werden. Orders? Let's go. Yes, sir. Yes? Fire at will. What's the order? Yes, sir. We'll getcha! Yes. Go and get 'em! Bumm, draufhalten. What's the objective, Commander? Fire in the hole! Yes? Enemy spotted! Warte mal. Take cover! Nachschublager, du. Okay, let's move. Gibt denn sowas? Pardon? And fire! Freunde, da sind's. Eliminate them. What's the order? What are your orders, Commander? Confirmed. Confirmed. What's your order? Ja, bumm, außer da. What are your orders, Commander? Understood. What's the objective, Commander? Pardon? Ja, pass auf. Wo war das alles, oder wie? What's next? Wie schaut's denn aus? Gibt's e Heilung? Schon, oder? Kann ma doch erwarten, oder? Ja, pass auf, da links. Gehen die zu mir? Enemy spotted! Take cover! Waiting for orders. Freunde, draufhalten. There's something over there. What's the order? Die kommen nicht davon. Destroy them all! Target adjusted! Attack them! Waiting for orders. Fire! What's the objective, Commander? Ja, Kumpel, war's das oder wie? Waiting for orders. Orders? Advancing to waypoint. I have to get there. Ja, pass auf, jetzt hätt ich da. Was war denn das? Eine Artillerie, oder? Yes. That's a go. What's the objective, Commander? We're on the move. Wer fährt? Ich hör einen. Und da rum? Na, da unten schon. Yes. Here we go again. Okay.